Il est entendu que tu viendras veiller ce soir? Mais je te le promets. Il y a à peine 2 mois, au lac Saint-Jean, vous avez trouvé le moyen de faire l'éloge du Premier ministre. Oui, comme ça, en passant, je suis son sous-ministre. C'est assez délicat pour moi de le critiquer. Continuez à lire votre paragraphe. Bien sûr. Je t'attendrai ce soir? Mais oui, mon amour. À 8 heures précises. Ah, quelle journée va me paraître longue. Et à moi, donc? À ce soir. Non, mais il veut-tu parler? Oh, moi, c'est bien simple. Je peux broyer comme un enfant. C'est lui, bec. En fait, grand compte, c'est Oriflamme. Oriflamme, t'as dit Oriflamme. C'est ça que j'ai dit. Je donnerai pas une vieille scène parfaite. Un quêteux honorable. Tu n'auras pas une vieille scène noire. Ah, j'ai baisé, moi, j'ai... J'en peux plus, Arcantienne. Va pas prendre un coup, là, t'adore. C'est que dire que j'en peux plus, j'en peux plus. Tu peux se dépenser sans compter. Moi aussi, d'ailleurs. Sapiens nihil affirmat qua non probet. Pardon? Lubies. Il est bien mieux. Ainsi, tout va pour le mieux dans le meilleur des mondes possibles. Réécrit au Premier ministre, hein? Madame Mercier, l'évitant en fait de Séraphin. Non. Vous n'avez pas fait ça, cher monsieur. C'est inexcusable et inadmissable. Nom vinum letificat coraminis. Quoi? Demandez pardon, Séraphin. Sois bien toujours adieu, Marie, Louis Bidoulin. Dis donc ce qu'il faut dire, va tout non, pauvre. Et la femme continue à filer. Et Hubert. Puis j'ai pas tant de recevoir de toi, super. Non, merci, je bois pas. Tiens, je viens du fou. On parle donc pas de ça, de la mort. Mais c'est gentil, gentil, gentil de votre part. Quand je pense, monsieur est fixe. Bois peu. Oh, et donc, Séraphin, je suis une petite de quand je dis non, c'est non. C'est un cigare de l'avant. Quoi, tu trouves pas bon? Ça m'étouffe, ça me poigne à la gorge. Salut, ben. Ouais, bon. Hein? Moi, je me contrôle comme je veux. J'ai des galons, mon cher beau frère Bidou. Salut du monde, Bidou. Saint Peter, priez pour nous. Non, mais quand j'y pense, moi, c'est la fin. Déshonoré devant ma femme, me saouler par mon autorité, déshonoré devant tes billes, faire le fou, chanter, danser, mais ça restera pas là. Moi, c'est la fin. Donne les boissons de maudites boissons. Moi, qui n'ai jamais bu, qui n'ai jamais pris une goutte. Qui a toujours été le contrôleur? Salut, ben! C'est ça! T'es fin, c'est la fin, donne ton bien! Perdant! Qu'est-ce que vous me comptez là, pécheur? Salut, ben! My, my! T'es fin, c'est la fin! Ah. Finis, coronat, opus! Ça vient bien, moi, c'est la fin! Non, vous vous donnez. Un beau 2 cents tout neuf en cope avec la belle figure de la reine Victoria dessus. En effet, je remarque. Ah, c'est pas que c'est pas beau, un beau 2 cents en cope. On dirait de là-haut. You bet! À part de ça, que vous devriez être content, j'ai été toujours là pour vous demander votre bénédiction. Grosso modo! Grosso modo! J'ai l'œil ouvert! Parce que là, je te dirais que je trouve injuste. Injuste, c'est outrageante. Alors, quand je sors pas, je vais pas danser, je cours pas la galipote, de quoi c'est que je dépense? Oui, un cigare, un petit coup par-ci par-là, c'est ma seule consolation, Gargana, puis tu me l'autre pas, t'as compris? Sa mère me saute dessus, elle me frappe à tour de bras. Ben, elle m'accuse des pires crimes d'Israël. Les péchés d'Israël, beau-père. Ben, les péchés, les crimes, tout ce que tu voudras.
Je te dirai, jeune homme, que c'est moi qui est le boss, qui est le patron de la communauté, le chef. Assez! Je savais, père, que je te prendrais sur le fait. Je suis mon ami Arc-en-Ciel. Arc-en-Ciel! Je suis mon ami Alexis! Salut, nouvelle année! Mop, la tombe. Alexis. Bon, il fallait mon roux, là. Ben, s'il voit pas, j'ai la faim. J'ai pas besoin de l'exemple, j'ai rapport à son argent. Je sais pas ce que je devrais pour être riche comme bébé. Regardez-moi ça. Salut, Max. Collé hier, collé aujourd'hui, collé demain. 218 livres. Je suis prête à me priver de tout. Regardez-moi donc. Regardez-moi donc. 218 livres. Je bois, moi? Tout le monde respectueusement, pardon. C'est ça, t'es fin, c'est la fin, je vous donne ton bien. C'est bien, c'est bien. Une vraie vie d'enfer, Lucette. Viens, chien. T'es donc bien d'achat d'argent, t'es bien donc bien de la pièce. Je vous attendrai avec un plaisir indéfini. Salut. Salut. Salut, Ben. Je dis pas le contraire, un seulement. La province est trop faux. Le curé la belle, il y a des qualités, mais il voit trop grand. Pensez-y, notaire. Attention, notaire. Vous êtes généreux, vous. Je suis pas marculé devant Séraphin. L'infâme. Ainsi, tout va pour le mieux dans le meilleur des mondes possibles. Parlez, madame. C'est votre droit. Donnez votre opinion. Ayez pas peur. Un seulement. Je peux-tu vous poser une petite question, mon seigneur? Depuis 20 ans que je me bats pour ce progrès. Et même des mines d'or. C'est ce que l'or. Mais, M. Curé, nous autres, on voudrait savoir, là. Beau-frère, il n'est pas d'accord. Comment c'est que ça va coûter, ça, le chemin de fer, là, aux mille? Mon secrétaire vous répondra tantôt. Merci, monseigneur. Bonne question, Bidou, bonne question. Nous vaincrons tous les obstacles! Pourrais-tu poser une question, monseigneur? Attends. Faire une belle jambe. On peut se passer de tes remarques, Bidou. T'es fin, toi, c'est un fin, prends toutes les responsabilités. Pour l'eau noire. Je vais le mettre, le cadenas. Parle donc avec ta tête. Yes, sir. Ah, je me moque pas mal des scandales et des conventions sociales. D'abord, je te dis. Moi, Bidou, je conduis comme un homme. Oui, les grosses feuilles. Arc-en-ciel, raconte-moi ça, Lucie. Fier le chien curé, c'est-tu rendu que vous comptez des menteries, Esther? Oh, petit mensonge, joyeux. Un petit péché véniel en passant. Correct. Il faut un crise, ma pierre tombale, si j'y Séraphin qui s'est dévoué pour le gouvernement. Menteur. Pas content d'être un avaricieux. T'es menteur par-dessus le marché. Ménagez vos paroles, même si vous êtes mon signal. Si tu mets un cadenas, c'est pour empêcher ta sainte femme Donalda d'aller voir ce que tu fais dans la chambre mystérieuse la nuit. Comment je vole, vous? Laisse-moi finir. Crache, mouche, mauve, la tremblote. Raoul, tous, crache, mauve. Ça finit plus. Que diable l'emporte. Vous êtes capable de garder un secret? Why not? Discret? Oh, c'est bien plus que tu penses, ma belle Annette. Ne me fais pas. Mot le tombeau. Il n'y a rien de plus chaud pour moi que des souliers de sauvage. Vous marchez avec ça comme sur les nuages. C'est la fin, Arc-en-Ciel. Prenons jamais ce don-là devant moi, toi. Ah, je le sais comme toi. Moi, je vais me dire fouille. Ouais. Oh. Pas trop pire pour le secrétaire de monseigneur.
Carazzi. Cher Carazzi, ma Carazzi. C'est ridicule, ça? Ça n'a pas été trop long. C'est moins long que des lettres d'amour. Hein, du bouquin? Oh, ce fut le coup de foudre. Ça t'y fait mal? Une petite hache? Oui, une hachette. Hachette aux petites haches. Ben, écrivez donc ce que vous voudrez. Voyons, du bouquin, sortez de la lune. Oh, pardon. Hein? Ah, c'est de valeur qu'on puisse pas emmener la belle Grazie. Monseigneur. Good luck, M. Léon. C'est drôle, la vie. 100 piastres. 100 dollars. Me prends-tu pour la vente du pain, toi? C'est surprenant, c'est bouleversant. Bonne petite game de claque, t'as la tête, du coup. Non, à vos fouilles, là. Salut. Pas trop vite, toi. Ça fait 2 minutes que je dors pas, moi. Tes galettes, tes frottes, tout ça. Moi, je vais mourir, mais... Je me sens fatigué. Un jardinet. Vous avez l'air d'un jardinet. Un jardinet. Ouf. La composition est bonne pour ménager. Ah, mais ça ne pourrait pas mieux s'arranger. Mais d'abord que c'est le même, je suis pas con. Ah! Enfin, mon œuvre s'est terminée.